Բարև ձեզ սիրելի ունկնդիրներ, Բելգահայ ռադիոյի եթերում հայերի 100-ամյան ուղին Բելգիայում ծրագրի առաջին թողարկումն է եւ ձեզ հետ են նրա վարողներ Արմինե Հարեյանը եւ Նիկոլա Դավիթյանը։ Bonjour et bienvenue à la nouvelle émission de Belgahai, 100 ans de parcours arménien en compagnie d'Arminé Hareyan et de Nicolas Tavitian. Ինչպես գիտեք, այս տարի մենք նշում ենք Բելգիայի հայկական համայնքային կառույցների կազմավորման 100-ամյակը։ Բնականաբար այս տարելիցը աննկատ չի կարող անցնել եւ մենք նախատեսում ենք միջոցառումների շարք ամբողջ տարվա ընթացքում։ Այդ միջոցառումներին ընթառաջ միտքը գացավ նաեւ լսել մեր համայնքի անդամների ձայները եւ նրանց պատմությունները։ Մի փոքր կոնցեպտի մասին։ Յուրաքանչյուր հաղորդման ընթացքում մենք կունենանք հյուր կամ հյուրեր, որոնք կառաջարկվեն մեր նախորդ հաղորդման հյուրերից։ Կզրուցենք ամենատարբեր թեմաներից եւ կփորձենք ճանաչել մեր համայնքի տարբեր ներկայացուցիչների, որտեղից են նրանք եկել, ինչով են զբաղվում եւ որն է իրենց ապագայի տեսլականը։ Alors vous l'avez compris, à l'occasion de chaque émission, nous allons aller à la rencontre d'un ou d'une arméno-belge, découvrir un nouveau parcours arménien en Belgique. Parce qu'une société, une communauté, ce sont des parcours entrelacés. Et c'est ce que nous allons découvrir avec vous. Քանի որ այսօր մեր առաջին հանդիպումն է, բնականաբար մեր հյուրերին ընտրել ենք ինքներս եւ այսպես ձեզ ենք ներկայացնում Բելգահայ ռադիոյի հիմնադիրներ Արիս Նալչիին եւ նրա տիկնոջ Լինդա Յալմանին։ Բարև ձեզ, պատմեք ձեր մասին եւ ինչով եք զբաղվում։ Շատ բարի։ Սկսեմ։ OK. Bonjour. Alors ես աբիդեսեի Լինդա Յալման եւ իրեն ամուսինը Արիս Նալչի։ Սա բարև, ես Արիսն եմ, բարի եկեք Արմինե, Նիկոլա։ Merci. Ես լրագրող եմ ի վերջո, շատ չէ, մի գրեթե 11 տարի է Բրյուսելում Բելգիկայում գրնան գսել, մենք ամուսնացել ենք 2011-ից։ Եվ այսպեսով սկսանք հետո Բելգահայ ռադիոյի ծրագիրը, բայց որ այս էմիսիոնը մեր մասին է, ուրեմն ասեմ լրագրող եմ։ Չէ, non? On peut? Oui, I think, yeah. Ouais, you think? Ouais. Allez, je passe alors. Après 20 ans, ouais, je pense que... Ouais, alors je passe alors. C'est toi. Bonjour, donc moi je m'appelle Linda Yalman. Quelle est la prochaine question? Qui es-tu? Qui suis-je? Oui, parle-nous un peu de ton parcours. Je n'ai pas un parcours très particulier. Je pense qu'on est quelques milliers à avoir exactement le même parcours ici en Belgique. C'est-à-dire qu'on est arménien de Turquie, originaire de Vannes, nomade à la base, c'est-à-dire après Vannes, donc après le génocide, toujours nomade jusque dans les années 70. Et dans les années 70, donc, il y a un des missionnaires d'Istanbul qui ont retrouvé les nôtres, qui pensaient qu'il n'y avait plus d'Arméniens dans le monde. Et donc, les plus âgés ont envoyé tous leurs enfants à Istanbul pour les sauver en quelque sorte. Et donc, ils ont grandi en majorité dans des orphelinats ou des internats, enfin, orphelinats, internats, un petit peu pareil. Et puis dans les années 80, ça devenait un petit peu invivable et donc on a tous fui un petit peu partout, et notamment en Belgique. Donc une partie est aux Pays-Bas, l'autre partie est en France, l'autre partie est je ne sais pas où. Et voilà, si vous me demandez le nom de tous mes cousins, je ne sais pas parce qu'ils sont beaucoup trop nombreux. Et tu as grandi ici en Belgique? Bien sûr. Donc je suis arrivée quand j'avais 4 ans ou 5 ans, je pense. Quelque chose comme ça. Oui. Dans ces eaux-là, dans une école francophone, où effectivement on pensait qu'on nous avait abandonnés parce qu'on ne parlait pas un seul mot de français quand on est arrivé à l'école. Puis c'est arrivé en 2-3 semaines. Voilà. Ouais. Իմ պատմությունս իրենպես չէ։ Իրեն չափ չկա։ C'est très intéressant son histoire, Լինդայինը, բայց իմս քիչմը ինչպես է, ստաբիլ։ Թուրքիացի է։ Oui, Bolsahai. Turquie-Ohai. J'ai grandi dans une école arménienne. Férikur, Merametchian, Tebrots, որ մերին դունին է դևներ արդեն։ Հետո գետրոնական վարժարան, ասկային վարժարան, որ շատեր գերեվի չեն գիտեր, բայց Թուրքիայում մեջ 17 հատ հայկական վարժարան կա, որ մաթեմատիկան նույնիսկ հայերեն ենք սորվում, հայերեն կսորվինք, արև մուտավելավ հայերեն։ Ուրեմն
Եվ ինձ հետո կենտրոնական վարժերան եւ որավարտեցի Թուրքիայի մեջ հաջող ընտանիքները գուզեն որ դոկտոր լաս իրավապան լաս եւ գամ ինժեներ alors je étudie ingénieur mécanique համալսարանը բայց 11 տարի հետո նայեցանք որ չվերջացավ թողեցի c'est միատ տասունի միայն մունացածի, բայց իբրև չվերջացուցի, հետո սկսա լրակրության ագոստերտի մեջ, երբ որ գաշխադի հրանտինքին և իրեն ընդանիքին կրկավաջարին, այո, կրադունին գաշխադեինք, 17 դարեգանի, և սկսա իրենց հետ աշխատիլ, հետո ուսավ, եթե գրնամ նգարել, այսինքն, comme je sais comment faire les photos, je peux travailler dans le journal aussi, ուսավ վերելա եւ 15 տարի գերեւի 15-ն ավելի ագոստ աշխատեցա մինչեւ 2011 je distribue les լրակիր դարազեցի եւ գամ լրակրությունների նկարչությունների éditeur եղա après rédacteur en chef et tout c'est ça ouais c'est ça le parcours non voilà. Oui. Après tu as continué tu n'es pas mort. Oui, mais je ne vais pas mort, je continue. Après, j'ai commencé les téléturcs en 2011, téléturcs opposition. Hein, il y a fondeur ce que ça. Arachin, Հերոստագայանի ձրակիրը, որը փոքրամասնությունների մասնավորապես հայերու մասին է, գամուրջ, եւ մինչեւ այսօր ալ դակավին գշարունակեմ թուրքերեն լեզվով, բայց հայերու փոքրամասնությունների մասին ամեն շաբաթ այս ձրակիրը գշարունակե ouais, j'écris les articles aussi en turc, en anglais, parfois comme Lindel traduit français. Mais ce que je crois que tous les auditeurs veulent savoir, c'est comment est-ce que vous vous êtes rencontrés? Որովհետև բարի լեզուներն ինձ ասել են, որ հետաքրքիր պատմություն կա հետևում. Oui, բարի լեզուներ. Հետաքրքիր. Oui, հետաքրքիր. Mais je vais quand même traduire ce qu'Harris a dit en français parce que je trouvais ça quand même vachement intéressant. Donc il a commencé très Vous avez jeune, compris pourquoi on est mariés. Introduis-moi, je traduis. Donc il a commencé très jeune chez Agos, il est passé un petit peu par tous les échelons à droite à gauche, donc de distribuer le journal, à faire des photos, à écrire, etc., à finir rédacteur en chef. Et puis en 2011, il est passé à la télé turque, Imece, qui n'existe plus puisque un gentil monsieur a décidé de la fermer, où Harris a travaillé comme... Tu faisais quoi chez Imece? Quoi? Tu faisais quoi chez Imece? Chaque matin, je fais mon l'émission en turc sur le journal. Après, chaque semaine, je des gamourch. Voilà, donc du média monitoring de 6h du matin à midi. Et puis ensuite, l'émission hebdomadaire arménienne Gamourch, qui veut dire pont. Oui. Qu'il continue encore jusqu'aujourd'hui, en fait, même si Imece n'existe plus, donc sur une autre chaîne. Est-ce que je peux dire le nom? Je ne le dis oui, pas. Arte TV. Arte TV. C'est à Köln, mais centre allemand, mais c'est en turc aussi. C'est, ouais, voilà. Et il écrit des articles parfois très intéressants, que je traduis assez rarement, malheureusement. Et voilà. Ouais. Après, on peut parler pour cette émission et comment ça marchait, mais dans les journaux aussi, parce que c'est intéressant. Հետաքրքիր է, որովհետև երբ որ ես աշխատենք Image-ն, այսինքն տելևիզիոնը հիմնված ադեն ես ունեի, դակավին չի գար։ Ամեն ինչ բանի վրա հիմնեցինք։ Օրինակ համար, եթե մարդիկ քրդերեն են խոսում, մայրեն լեզուն քրդերեն է, մեր էմիսիոններուն եւ լուրերուն մեջ քրդերեն գխոսին, սուտիտր կնենք։ Ավելի առաջ չի գարասանք բան թուրքական հերոստակային, որովհետև քրդերեն լսել չէին ուզեր։ Mais on a fait la même chose pour l'arménien aussi. Մեր հարցազրույցները հայերեն էր, բայց սուտիտր կլար։ Deux émissions, gam sous-titres, եւ gam overvoice, թուրքերենով, որովհետեւ շատեր gam որ գարտալ գրել երևի դակավին չեն գիտեր։ Եւ նույնիսկ գիտնան չեն ուզել այսինքն հետևիլ ամեն ինչ գկրե օմբա։ Մե հետաքրքիր էր որ առաջին անգամ գրեթե հայերեն լեզուն թուրքերեն տելևիզիոնին հերոստակայանի մեջ այնպես լսեցինք հարգավոր հազարավոր կանկադներ եւ այլն եղավ, բայց ի վերջո մարտոց դունը մտավան հայերենը եւ մինչեւ այսօր գրնամսել oui հազարավոր milliers personnes chaque semaine il écoute il écrit yes al մեծ հայրիկներս հայ էին եւ այլն
Après, j'ai commencé, կացի քյուրեր սկսաբդել 2014-ին սկսյալ, գրեթե բոլոր հին արևմտա Հայաստանի, բոլոր հին հայկական քաղաքները բդդած եմ, բոլոր քարերը գիտեմ, Գրասա Սարգիս Սերոպյան, Կիմա Կուղաժե, oui, c'est ça. Արիս, Լինդա, վերադառնանք ձեր պատմությանը։ Bah oui, allez, raconte comment. Comment on a ինչպես Moi, je антивесен. voulais d'abord mettre une petite parenthèse, c'est que lui, il parlait de mettre donc, des sous-titres quand on parlait kurde, etc. Mais maintenant, il a l'habitude, on met des sous-titres à la maison aussi, parce que je parle kurde et que c'est un peu ma langue maternelle aussi. Ma deuxième langue maternelle, je pense. Hein, oui. Enfin, la première, je l'ai un peu oubliée, mais la deuxième, elle est toujours là, tout à fait présente. La troisième reste le français. La quatrième, l'arménien, que je ne parle pas, que je traduis simplement quand Alice parle. Et ben là, voilà, c'est tout. Et donc, Comment on la a rencontre, raconté? Comment on s'est rencontrés? Bah oui. Je sais pas, j'ai vu un type à l'aéroport à Zaventem qui s'appelait Harris. Il est rentré dans ma voiture, il a eu un peu peur parce que, comment dire, Non, ça, c'est pas l'histoire. Ah, c'est pas l'histoire, mais vas-y, raconte. Non, en fait, voilà. En Արիս ջան, խնդրում եմ դուք պատմեք։ Non, yes, mais en 2000 quelque chose, je ne sais plus. En tout cas, je quitte mon boulot, etc. Et je me dis, je vais aller voir d'où on vient. Et j'essaye, je pars avec 2 amis dans le sud-est de la Turquie. Et je crois que j'ai tenu 3 jours dans le sud-est de la Turquie. Et Facebook, c'était tout nouveau. Et donc, je me dis, ah, mais je connais un Arménien. Parce qu'en fait, je me suis retrouvée dans un caravansérail où il y avait des bestioles qui me faisaient un peu peur et que le gars m'explique gentiment, mais c'est pas grave, ils doivent se nourrir aussi. Ok, moi, je vais aller me nourrir en Belgique. Mais bon, avant ça, j'écris à ce type ici, à côté. Bonjour, excusez-moi, voilà, vous êtes arménien en Turquie. Est-ce que par hasard, vous sauriez où je pourrais me loger à Diyarbakir? Il m'a un peu envoyé balader. That is true. Ouais. Ouais. Il le dit honnêtement, c'est ça qui est sympa. Voilà. Et puis voilà, et puis blabla, et blabla, et blabla. Puis il a débarqué à Bruxelles, that's right. Oui, on a Voilà. beaucoup parlé sur les Facebook. Ouais, écrire quelque chose. Et un jour, je dis, il faut organiser Bolis Ngenerouet. Aussi, je pense que je pars demain à Bruxelles. Mais pour anadan ժամանակ եւ բան ունեի, որ գերտա գուզեի ավելի Թուրքիայի մեջ ապանգար վիզայի հարց կար. Yeah, not the details. Alors, aussi վաղը գերտամ ուրեմն Բրյուսել եկա, Լինդային գրեցի, որ ես ալ Բրյուսել եկա հիմա, պիտի կամ։ Okay, ça, օտագայինեն ինձ բիդարներ, après 2 heures. Ça, détail, je peux dire. Hein. Ouais, ça tu peux. 2 heures, j'attends dans l'aéroport. 2 heures. Apparemment, elle n'a pas trouvé l'aéroport. C'était... Գարձեցի որ ուրիշ քաղաք իջերեմ ինչ է Il n'y avait pas de GPS à l'époque, hein, c'était le papier, donc je devais chercher, donc c'était pas facile pour moi. Alors, 2 ժամ վերջ եկավ, 2 ժամ on a raconté. Alors, je reste 2 jours. 2 jours, non? Oui, 2 jours, 3 jours, week-end. Et donc, bidi ertei հերաստակային աշխատելու նորեն, վերադարձա. Une semaine, non? Une semaine après. Մեկ շաբաթ հետո Լինդան եկավ Բորիս. Մեկ շաբաթ մնաց. Ouais. Հետո բիդի վերադառնար ընկերմ ունեին Քեմալ, հա? Ouais. On peut dire grâce à lui. Երբ որ գնստեին քիշերը որ բիդի վերադառնա օրը, ուսավ pourquoi vous mariez pas? Ինչու չեք ամուսնանար ցուկ? Je dis Bah ouais. Bah ouais. Je donne pas les détails, OK? Ça հետո օտագայան բիդի Je dois juste une petite parenthèse, encore une fois. Pardon, mon oncle. C'est alors օտագայան բիդի երթալ վերադարձին օտագայան մինչև եկանք juste le passage de passeport de Vavlindan հետո բիդի անցներ չանցավ վերադարձավ եկավ վերադարձանք անընկերներով մեր գալատա մերին հետ նստող ընկերներով անկիշեր որոշեցինք որ մյուս օր բիդի ամուսնանանք մյուս օր alors ոչինչ այսինքն կացինք երկու հատ ջերմակ ջինս ջերմակ շաբիկ անանգուի բաներ օտոպարկ էր ոնդեղը օտոպարկի մեջ ընկերներս պատրաստեցին ջաշ եւ այլն իմ դպրոցան ընկերներս եկան նվագելու հայկական երգեր եւ այլն երեստագայանն մի քանի հոգի mais c'était intéressant comme on a dit les parents hein, tous les parents C'était vachement intéressant. հերացայինին մորը սա որ
Demain, c'est mon mariage. Il y a un... Et ma maman a gentiment répondu, arrête de boire de l'alcool. Elle m'a raccroché au nez. Donc voilà, j'ai rappelé, cette fois-ci ma grande sœur. Oh Linda, arrête tes bêtises. Pac. Mais heureusement, mon beau-frère m'a cru. Donc lui, il a rappelé en me demandant comment il s'appelle. Voilà. Et puis mon oncle, lui, il était très fâché. Tu aurais pu nous prévenir, j'aurais pu venir. Nanana. Mais enfin, oncle, en fait, on a décidé ça tout à l'heure. Okay. Donc lui, il était très fâché aussi. Et puis on s'est remariés quand même en Arménie. Oui. À l'église. Ça, c'était super marrant. Et puis on s'est remariés Ça, en c'est Belgique. Arachine Banel, socialiste Pan. Pas tu es socialiste. Non, non, socialiste Harsanik. Mega Chigar, Merinan Ngere, ok, je marie, allez, voilà, c'est bon. Otoparkımız pour Ngere Regan. Avelishat im Gormis. Ya im Gormis, ոչ մի մարդ։ Bah oui. Հետո երբ որ Հայաստան կացինք, Հայաստան ամուսնացանք, գրասա Yvette. Yvette. Non, pas Yvette, Սեբու Սրբազանը գար, Վանաձորի Վանաձորեն, այո, Գուգարաչ թեմեն, Աստված հոգին լուսավոր է, մահացավ, բայց հետաքրքիր էր, որ on peut dire ça, hein, ça c'est aussi quelques trucs parce que Türkiye մեջ ամուսնանալի համար հազարատ բյուրոկրասի կա։ Իրեն բաթեմի թուղթերը եւ այլն եւ հետո tu vas payer aussi. C'est cher. C'est tu sais երկուքս ալ անչափ գրոնական մարդիկ չենք, բայց ինչու, այսինքն մինակ մարդոց նգար Instagram անագար Instagram, je sais pas, mais Facebook տնելու համար ինչ այսինքն ինչու անանք բաներ գնան, դες բաներ c'est avec les pigeons et tout, comme ça. On n'est pas comme ça. On a dit, on va pas faire, on va pas payer cet argent. Et en fait, même on a prêt, chat en chap gronagan chenk, mais c'est beau sur pazane que c'est c'est beau sur pazane Malatya'ya grantinkin nün küren. Հայաստան փոխադրված է, երբ որ բզդիկ է, գարձեմ 4 տարեկան եւ այլն, մայրի գսել է, որ եթե հիվանդացել է, եթե հիվանդությունն ազատվի, պիտի ուղարկեմ Էջմիածին. Alors c'est beau sur pazane knats Հայաստան, մենք ալ իրեն հետո, հետաքրքիր էր իրեն երբ որ հերացանեցին, գսինք on va se marier ici, tu peux. Երկու օր մնացել է, երկու օր հետո. Ուսավ, bien sûr, j'arrive avec les voitures. C'est lui qui conduit, Վանաձորյան, Երևան, ուսավ, t'as choisi l'église. On a dit Սուրբ Սարգիսը, գողքից, որովհետև առաջին անգամ հոն դեսածի ինքը, Սուրբ Սարգիսն ալ սովետական ժամանակեն մնացած եկեղեցի մնա, որ սովետը հրաման չէ դված նորոգելու հայերուն, բայց հայերը իբրև կոնստրուկցիոն հրամանը արերեն, որ նոր գարձես բամը գշինեն ասելով, դուրս երեն, երկու բադունի, ներսը հին եկեղեցին դուրսը նորը, եւ ճիշտ Հրաստանին կողքն է, շատ Ձարգազարդին շատ սիրուն գլա, on est marié, ասան կամալ Հայաստանից ընկերներուն ասինք, օքեյ, մեկը խաչիղ պարտողլա, մեկը պանլա, էգան գեցան, պեպիգի բեսցի, c'est գիրագի օրներ, մարդիկ գնային, որ մեկը չունին այստեղ ակը մինակ եկերեն ոստեղ Arsenik'i edeve gangting gselov. Hedo, on a marié encore une fois ici. Ah oui. Ouais. Alors du coup, on a invité quand même sa famille au passage. Ils sont arrivés, les pauvres. Et je leur ai bien expliqué, voilà, c'est vraiment que le premier degré, on n'a invité personne. Pour moi, c'était le premier degré, c'était tout à fait normal. On a fêté, c'est ça. Ah oui, et donc ses parents, ils étaient 2. Et puis il y avait les cousins de sa maman, 2. Et puis il y avait lui. Et donc on rentre dans la salle, et lui il me regarde, il me fait, c'est qui ces gens? Ah, les cousins. Et... On parle de 480 personnes. et on a trouvé juste ses parents une table assis là-bas, comme ça. les parents là-bas et l'autre. Et ils bougeaient pas, ils étaient juste là comme ça. Voilà. Et puis quand même un cousin qui est passé, qui leur a déposé de l'alcool, comme ça, ils allaient mieux. Mais du coup, pour nous, c'était vraiment un tout petit mariage, en fait. Et donc, il a commencé à comprendre où il était tombé. Voilà. Immigré. Oui. Voilà, c'est ça l'histoire. Voilà. Merci d'avoir partagé. Bon, alors on va arrêter là. Avancer vers un autre sujet. Vous savez que cette année, c'est le 100e anniversaire de la création de la fondation de la communauté des Arméniens de Belgique. C'est d'ailleurs le prétexte de cette émission. C'est pour ça que nous faisons cette émission. Alors, que ressentez-vous sur ce sujet? Est-ce que vous avez des réflexions à partager, des émotions sur le centenaire de la communauté des Arméniens de Belgique? Oui, allez. J'ai pas d'émotion, moi.
T'as pas d'idée? Non, mais tu as des Non, des non, réflexions. j'ai des réflexions, oui. Écoute, 100 ans, voilà, moi, c'est plutôt la quarantaine de la communauté arménienne que je connais, puisque je n'ai que 44 ans. Maintenant, l'historique, c'est vrai que l'on ne connaît pas très très bien les fondements, la fondation, etc. Comment s'est créée l'Assemblée, comment se sont créés les comités, etc. Et personnellement, voilà, moi je me suis un peu, je pense, un petit peu intégré, mais enfin intégré pas dans la communauté belge, enfin si dans la communauté belge aussi, parce que je suis belge de toute façon, mais allez, j'ai été voir, etc. Mais est-ce que ça représente vraiment le centenaire pour toutes les communautés arméniennes ici? Est-ce que ça a un impact réel? Ça, je sais pas le dire en fait. Ça c'est pas. Il faudrait plutôt inviter quelqu'un de la vieille communauté, etc., qui peut vous parler du centenaire. Moi, je serais pas très doué. Peut-être lui, en fait. Peut-être lui. Je suis venu dans ce mec d'aller au centre. Ouais, mais... Il y a beaucoup de choses. Yes. Գերեւի լրակրության բան է, որը հետաքրքիր է, երբ որ գուկաս տեղը անանգեի Թուրքիայի անանգեի, երբ որ վան գերտամ, եթե վանի մարտոնց մասին պիտի խոսին, պիտի գրեմ, պետք է հոն աբրիմ քիչմը, որովհետեւ տեսնամ, եթե Հայաստանի մասին պիտի գրեմ, պետք է երթամ աբրիմ քիչմը, առաջին անգամ անանգ եղած էր 2001-ին կացի մի 3 ամիս կեցա Հայաստան, որովհետեւ հասկանամ ինչ է, ինչ կնամ եւ այլն, առաջին վիզիտ c'est 2001 հոսալ նույն բան, երբ որ եկա, օքեյ բայց երբ եկերեն հոս ով գա ինչը սելով սկսա բրբդել եւ կդա որ արդեն հայ համայնքը ոստեղ շատ հին են 1922-ին ալ իբրև հիմնված է հիմքը նետված է կոմիտեին իբրև առաջին երբ որ սկսել են շամբլե կոմերսի բես աշխատանքի համար որովհետեւ սա է բիզնեսի բայց 22-ին առաջ ալգային այսինքն je commençais à récolter petits trucs dans les eBay aussi հոսչիգա parce que գերանի փերեի սիգարետի դուպեր եւ այլն առաջին սիգարետները բելգիկա փերողները հայերն էին մուսուլյանները էմֆիեջյանները չամկերտյանները եւ իրենց դակավին հին բادرու վրա ըրած պուբլիսիտեները կան անվերբ գգենան Եվ դա սկսա խորիլ ինչ կրնալ, ինչ կրնա պետք է գիտնան մարդիկ բաթմությունը, որ եթե չգիտնան հետաքրքիր ալ չէ։ Իմ դղուս համար ալ հետաքրքիր պիտի չլա, ինձ համար ալ ինչու հոսքա աբրիմանադեն։ Եթե ոչ մի բան չկա հասկանալի եւ կամ նայելու անորոմալ հետաքրքիր էր։ Վերջերս սկսա քուշագել ովքեր ինչ գրեր են եւ այլն բոսահայ այո լուրակրող քրող օրինակ համար Մելինեկովան մգա որ եկեր է հոստեղ քիրքեր գրեր է առաջին դբրոցը հիմներ է intéressant c'est Kovan ընտանիքը գջանցնավ իրենց քրեցի բոլիս արդյոք գաբոնիկ վի ունին հետո քիրքը ելավ Երուսաղեմեն ինձ քիրքը ուղարկեցին հետաքրքիր էր ասանք բաներ հասկանալ եւ բաթմեն մարդիկ որ ինչպես է այսինքն Հինադեն ինչպես էր 1922-ին Սենջոս ինչպես էր 1922-ին ինչպես կաշխատեին ոս ինչ գիտեին même je sais qu'il y a une prêtre arménienne qui était Masmechelen non Maastricht Egerer անունը հիմա մորցա որ Egere քրիստոնեությունը դարաձելու համար c'était les anciens Saint Blaise et Saint Servetius. Oui, Saint Servetius. Oui. Voilà. Même ça, c'est intéressant pour moi. Pourquoi pas? Il y a venu une escape pour ça sans Khosim Pancham Khosim Hello Kermaya Ingerochus Geratsaynem Mihad Alexis Kalkoinagamar ասացել որ Servetius-ին անցած դեղերը եկեղեցիները ամենադեն միած հայկական խաչմու դեղմը թրեր են անմարցուն Քերմանիա սկսել է բդդիլ անալ մեքենայով եւ ամեն եկեղեցի նայերը որ ուր ինչ կա հայերը ինչ ունին Քերմանական եկեղեցի է բայց մեջը մի ornament բամը գա հայկական հետաքրքիր է ինչու՞ չէ ուխտակնացություն գնես հոստեղ European Armenian Heritage-ով ասանք բաներու հետաքրքիր եմ այսինքն ինչեր ենք ինչ չենք գրեր ամբողջով լավ էր եւ ինչ գրեն réflexion je pense qui ավելի շատ պետք է c'est ça հիմա բոլիս Թուրքիա արդեն քիչ ենք կսեմ գա բայց 35000 հայ կա հոսա 35000 հայ կա երեք քիրք մը գարտայի ան քիրքին մեջը գսեր
ինտեգրացիոն չէ բան ջերմակ ժենոսիդ գսենգո որ երբ որ եկար Եվրոպա ամեն մարդ քրիստոնյա է այլևս ռելաքս գտողես ամեն ինչ entre mariageներ ոչ հայկական mariageներ եւ այլն անոնք կմտնան կորզին մեջը լեզուի վրա շատ չես կենար որովհետեւ կորզը լավ է ցանկը լավ է լեզուն անչափ կարեւոր չէ բոլիս անակ չէ լեզուն կարեւոր է ես հայկական դպրոցկացի հայերեն սովորեցա նույնիսկ անչափ կարեւոր էր որ համալսարանի կնությունները թրքերեն էր մենք մաթեմատիկան բիոլոգին հայերեն սովորված էինք չգրցանք պիտի չգրնայինք անցնել եթե վերջին 2 տարի թրքերեն ամեն ինչ տրադիքսիոն չսովորեինք Mais ça c'est grand chose pour imagine 17 տարեկանես երկլեզու համալսարանի կնության պիտի մտնաս հայերեն չի գա որովհետև անոր համար գաբը ավելի հաստատ է հոս այն գաբը անչափ չունինք անոր համար այսինքն գա նոր գաբեր բայց հիստորի այսինքն մեր պատմության մասին անչափ չենք գիտեր ես շատ հետաքրքրված էի երբ որ դեսա որ Մարկ Արիանը բելգիացի է Մարկ Արիանը բոլիս նույնիսկ գլսեի որովհետև երկունի Իստանբուլ իսելով մե չի գիտեր Quoi Իստանբուլ Ոչ չէ բայց եթե հոս խոսիս Մարկարյանի մասին շատ չեն գիտեր բայց իրեն դղան եւ ասկագանները դակավին հոս համբավավոր մարդիկ են բիզնեսմեններ են բայց բան չունին գապ չունին կոմունիտեի հետ պետք է ասկաբը հաստատել չեմ գիտեր ինչպես բայց մեծ գործ է c'est ça je parle trop hein ouais d'accord Արիս Լինդա, ինչքանով է այսօր դժվար կամ նույնիսկ հեշտ լինել հայ Բելգիայում Ah, c'est une question difficile. Je peux répondre en français ou tu veux répondre oui, en arménien bien sûr. En français. Moi, j'ai eu de la chance parce que je vais répondre en français. Je suis arrivé dans des années où on est arrivés tous ensemble, toutes les familles ensemble. Et donc, du coup, pour nous, en grandissant, c'était pas bien difficile. On était arméniens, basta, et on devenait belges petit à petit. Et les communautés, voilà, c'était toujours, on était tous dans les mêmes quartiers, donc on se voyait tout le temps, toutes les semaines. On a tous grandi ensemble, on était à l'école d'arménien ensemble. Mon arménien n'est absolument pas parfait, mais voilà, on a eu le théâtre, les danses, etc. Et il y avait cette proximité, en fait, qui a joué, je pense, un énorme rôle. C'est que physiquement, on était tous très près, les uns des autres. On était tous complètement paumés parce que, voilà, on venait d'arriver dans un pays. Nos parents, généralement, ne parlaient ni le français, ni le néerlandais, ni l'anglais, ne savaient ni lire, ni écrire. Donc on était tous dans la même situation, dans le même bain, et c'était super. Et voilà. Et par contre, pour nos enfants, je pense que ça va être le défi justement de ceux qui sont là depuis beaucoup plus longtemps que nous. On va avoir le même défi à relever. Est-ce qu'on va en être capable? Ça, je ne sais pas. C'est-à-dire que je le vois, on est la première génération à arriver en Belgique, à avoir grandi en Belgique. Notre deuxième génération est née sur le sol belge. Et je pense que là, justement, dans le cadre du centenaire, c'est assez intéressant de voir un peu les générations qui nous ont précédés et qui, effectivement, se sont intégrées dans la vie sociale belge, dans toutes les sphères, en fait, que ce soit économique, politique, etc. Qu'est-ce qui fait... c'est ça qui est intéressant, c'est de savoir qu'est-ce qui fait que quelqu'un qui est là depuis 5 générations a réussi à maintenir une identité culturelle, souvent pas linguistique, mais déjà moi, première génération, linguistiquement, voilà, c'est pas cadeau. Mais qu'est-ce qui a fait justement, c'est quoi la force motrice en fait de cette communauté qui fait que ça fait 100 ans qu'il y a effectivement une assemblée qui existe, qu'il y a effectivement un comité qui existe, qu'il y a une église qui a été créée, qui a été mise en place, etc., dans laquelle il n'y a pas beaucoup de place, il n'y a pas assez de place vu la communauté. C'est bien ça. Ce serait bien d'avoir une... C'est les Vauchats, Martin. Hein? On a beaucoup. It means, yeah. Mais bon, on vient un petit peu plus de partout, etc. Mais voilà, dans 100 ans, où est-ce qu'on va arriver, en fait, avec nos générations qui sont derrière nous? Mon fils ne parle pas arménien. Il sait qu'il est arménien. Il va à l'école, il va plus à l'école d'arménien, il allait à l'école d'arménien, il danse, etc., il fait de la musique, etc. Mais
Maintenant, est-ce qu'on doit insister sur le linguistique? Est-ce qu'on doit insister sur t'as un grand nez, mon fils, sache d'où il vient? Voilà. Ce que je trouve vraiment très intéressant, c'est que dans un petit pays comme la Belgique, où justement l'intégration est quand même vachement facile, c'est-à-dire c'est pas un pays qui rejette les communautés qui arrivent, surtout les communautés arméniennes, je pense, qui ont historiquement l'habitude de s'intégrer, s'adapter, et à l'image de nos familles, en tout cas, quand elles sont arrivées, ça reste des communautés qui se sentent redevables vis-à-vis du pays d'accueil. Donc je trouve que c'est une dynamique très très intéressante parce que c'est toujours redevable. C'est pas c'est merci de nous avoir sauvés. Il nous intègre ça. Enfin, il nous comment on dit ça en français? Après, je ne sais pas dans une autre langue. Il faut internaliser peut-être? Non, oui, exactement. Nous le faut internaliser et on a vraiment ce truc de sois content, tu es belge, c'est magnifique, tu peux t'appeler comme tu veux, parce que beaucoup chez nous ont rechangé leur nom de famille et l'ont réarménisé. Bon, moi je garde Yalman parce que c'est personnel, c'est émotionnel, moi je garde mon nom de famille. Et voilà, maintenant qu'est-ce qui va se passer? Le challenge, c'est vraiment ça, parce que justement, il y a aussi, pour moi, maintenant c'est vraiment juste pour moi, il y a aussi que avant la fin de l'URSS, on avait des communautés qui venaient essentiellement du Moyen-Orient et qui avaient l'habitude de s'intégrer et de s'adapter au pays, etc. Maintenant, on a l'Arménie. Mais là, c'est une autre population qui nous apprend quelque chose que nous, on n'a jamais appris. Il y a un État-nation. Et ça, c'est quelque chose de tout nouveau. Et comment on va le gérer? Pour moi, c'est un challenge énorme, en fait, de pouvoir faire le lien. Et en fait, vous avez envie de vous tenir droit en vous disant, bah ouais, en fait, j'ai un deuxième État derrière moi. Je ne suis pas l'espèce d'apatride qu'on m'a accolé, enfin, le titre d'apatride qu'on m'a accolé depuis la naissance ou même depuis 3 générations. Donc, voilà, je ne sais pas ce que je dois dire d'autre, monsieur. Արիս իսկ քո համար Ինձ համար շատ թյուրին է, հարցան է, որ շատ թյուրին է ամեն ինչ, անոր համար գարձեմ Լինդային ասածները ամենեն ճիշտն են, il y a une challenge, բայց challenge-ն է, որ ամեն ինչ շատ թյուրին է, հայլալը իմ գարձիկով, on a tout, alors on va profiter, on va faire mieux, qu'est-ce qu'on peut faire personnellement, pour les communautés aussi, c'est ça. Une réponse concise. Hein. Bah oui. Et en français. Oui. Alors, ce n'est un secret pour personne. Vous avez créé, vous êtes à l'initiative de la radio Belgahai. Et on aimerait que vous nous disiez 2 mots sur le projet. Comment l'idée vous est venue? Pourquoi avoir créé cette radio? Et parlez-nous rapidement des difficultés que vous avez rencontrées. Rapidement, Miss Fastly. Oui. Ok. C'est elle qui parle de l'ennemi toutes les minutes. Après, c'est rapidement Miss Presley. Ok. I think սան գսենք ամենամեծ հարցաներ, որ մինչև այսօր ինչու չունենք ռադիո. On parle de communautés qui existent depuis les 100 ans, 100 տարի է հոսենք. Եվ անանք մի բան որ ռադիոն իբրև գրատուի է. Գրատուի c'est en cotation. Եթե բեդուտենն ուզես, ի վերջո քեզ մե գուզե դարեգան 3000 euro, c'est tout. Այսինքն անալ լուայե պանելով գուդասկո RTBF. Մենք երբ որ ինձ համար շատ մեծ բան էր, որովհետեւ սկսանք այս դեմանդին, որովհետեւ մենք Թուրքիա երբ որ դեմանդ օրինք 600,000 է ռադիոն։ Մինակ փողը որ պիտի վճարենք բեդուտյան c'est énorme. 600,000-ն հետո 3,000 euro, c'est pour une radio. Ինչու կարևոր է, որովհետև ամեն մարդ լսում է։ Ինչու կարևոր է, որովհետև մեր բզդիկ դղան 3 տարեկան ամենտեղ երբ որ գլսե դունը գիտնա որ հայկական երաժշտություն ոչ թե բան, այսինքն հայերեն երաժշտություն Spotify ոնդերից ոստերից կրնաս լսել, բայց ռադիոյեն երբ որ գլսե c'est quelque chose normal, ամենօրյա բամը գլա, գսկսի ան 3 տարեկանին դղան գսկսի Belgahai լսել. Mais quand même, c'est quelque chose qu'on va grandir, c'est une glouchine մեջ պիտի մտնա, որ ասանք պամունինգ,
եւ կարծեմ Bigay. Bigay հետաքրքիր է որ ուր որ գերտանք վերջին մի քանի ամիս գսեն նոր մարդոց հետ գծանոթանանք եւ գսեն այո գլսենք même dans une dentiste qui est pas arménien il y a une secrétaire qui travaille գսե գոր այո մենք գլսենք ու բաբայիս հերախոսի մեջ դրի որբեսի լսե գսե օքեյ գսենք որ մենք չենք գիտնար որ հոսեն բայց իրենք գիտնան որ մենք հոսենք c'est հազար շատ երկար գրնանք խոսի, բայց անանք մի բան է որ Հայաստան երբ որ Երևան քրդական ռադիոն կար, քրդական լեզվով ռադիո ուներ, Թուրքիայի մեջի քրդերը գլսեին եւ գխորեին որ Երևանիները չեն գիտեր որ քուրդ կա թուրքական մասնին, բայց մենք գիտենք որ Երևան ռադիո կա։ Հիմա այլ նույն բանն է, գիտենք որ ռադիոն հոս է, c'est quelque chose stable, on est là, on est ici. Oui, c'est difficile. Դժվար է, որովհետև մի կոնեգսկսից, բայց բզդիկ ստուդիոմը նույնիսկ բզդիկ ստուդիոին համար on a fait une petite tombala pour récolter l'argent, quelque chose, bah même բզդիկ բաները ամեն ինչ ոստեղ քիչ ավելի դժվար է, ինչու որովհետև ինչպես ասի ամեն ինչ դրուն է։ Ամեն մարդ գնա դրամ աշխատել, փող աշխատել իրեն կորզին, բայց volontaire կորզը դժվար է։ Ինչ որ դուք գնեք, ինչ որ ես գնամ, ինչ որ Էդգարը գնա հիմա, c'est difficile à trouver. Im ur vor ես մեծա բոլիս c'est pas difficile tu demandes il vient il fait c'est tout 17 դբրոց 17 միություն 17 միության մեջ էգոր ասկիշեր բնակ պիտի լվանք էսգոր ասկիշեր ջաշ պիտի եփենք on a jamais dit non on était là poubelle համար անի համար գրվելու համար ամեն ինչի համար mais ici c'est difficile parce que c'est facile ամեն ինչ դրուն է այսինքն ռադիո ունին գսելով ամեն ինչ վերջ չէ c'est ça. Et on peut remercier quand même l'Association des Arméniens démocrates de Belgique qui nous prête gracieusement les locaux, en fait. Sans quoi ce serait dans mes caves. Լինդա Արիս, ինչպես լսեցիք երևի թե հաղորդման սկզբում, մենք մեր հյուրերին հնարավորություն ենք տալիս առաջարկելու մեր հաջորդ հաղորդման հյուրին, ում կուզենայիք լսել մեր հաջորդ հաղորդման եթերում. Beautiful Lilith Azizian. Lilith Azizian Rougassian. Oui. Շնորհակալություն, մենք կփորձենք նրան եւս հրավիրել մեր հաջորդ հանդիպմանը։ Դե ինձ սիրելի ունկնդիրներ, ահա եւ վերջ մեր առաջին հանդիպման։ Հուսով եմ, որ ձեզ համար այն հետաքրքիր էր։ Հաճելի կլինի լսել ձեր կարծիքներն ու առաջարկությունները, որոնք կարող եք ուղարկել Բելգահայ ռադիոյի Facebook-յան էջին կամ Հայ կոմիտեի Facebook-յան էջին, ինչպես ձեզ հարմար կլինի։ Հետևեք Բելգահայ ռադիո ալիքին մեր երկրորդ հանդիպումը բաց չթողնելու նպատակով։ Ձեզ մաղթում ենք հաճելի օր, մինչ նոր հանդիպում եթերում։